Let me take this opportunity and greet all the elders of a Braamfontein Society. Greetings to the Synod Treasurer, greetings to the MCYU Second Secretary, greetings to the Second Vice, greetings to Second Nobada and Second Convener, full members and the all trials. I greet you all brothers and sisters. Amen. As we begin this series for this year, I will ask that we light the candle, which represents the presence of God in our midst. A candle which reminds us that uThixo uphakathi kwethu. Phakathi kobumnyama bethu wamisa inkanyiso kuphele ubumfama bethu bonanu mangaliso. Amen. Let us begin our service by singing together hymn number 246, emaculweni esiXhosa. Lukhangela kuwe mvana yeCalvary ukholo lwam, ndive ndithandaza susa ityala lam, kususela namhla ndenzo wakho, ndinike amandla kwanenzondelelo solufefe, uthando lwam kuwe maluvuthe nene ekubeni wena wandifela. Ndisacanda udada lwentlalo enzima ndikhokele, khanyisa ubumnyama sula inyembezi, mandingaze ndimke kuwe ndlela. Kwakuphela ubomi, kwakufika ukufa ndivelele, sindisi ngothando shenxisa uloyiko, ndise ezulwini ndiphunyuzwe. Let us pray. Egameni loyise, egameni lonyana, nasegameni lomoya oyingcwele. Thank you, Father, for keeping us kude kufike lo mzuzu. Siyabonga Thixo wethu, siyabonga mzali. Moya oyingcwele sibonga uba usigcine nokokubilizwe lixokozela. Moya oyingcwele sibonga into kokubana phaya eGolgotha yavulwa indlela sakwazi uthetha nawe somandla somathamsanqa. Sibonga uba Thixo wethu nangalo mzuzu we are still able to call upon your name. Usive wena sonini nanini. Xa siqala ke Nkosi selungileyo le nkonzo yeyakho umoya oyingcwele, siyibeke ezandleni zakho Thixo wethu. Sisondela moya oyingcwele ebusweni bakho sizithoba sonini nanini, sisondela phambi kobuso bakho Thixo wethu, sizehlisa somandla somathamsanqa. Sithi siyazi Thixo wethu ebudeni bendlela, ebudeni beveka silungisanga nanye into, kodwa sisondela phambi kobuso bakho sicela itarhu lakho moya oyingcwele ungalisusi, lihlale phezu kwethu. Sondela kuwe moya oyingcwele sicenga bawo wethu xa sizokhumbuzana ngobukholwa bethu. Sicenga Thixo wethu indlebe ezizawumamela, indlebe Nkosi enamandla amakhulu ezizawuva amazwi akho, imilomo ezawuthetha ngawe Nkosi enamandla amakhulu, the hearts and the minds Nkosi enamandla amahle that are going to meditate upon your words. Nkosi enamandla amakhulu ziphefumlelwe nguwe, zikhokhelwe nguwe Thixo wethu. Sizakweke mzali elinye ithemba singenalo, sithembele kuwe moya oyingcwele. Yiba ngithixo wethu sibe babantwana bakho Nkosi enamandla amakhulu. Kuthi Nkosi enamandla amakhulu zakuphela izinsuku zisixhenxe Thixo wethu, sibe sikwazile Nkosi enamandla amakhulu ukwazisana nokukhumbuzana ngengcambu zobuKristu bethu. Mobe ngithixo wethu ke Nkosi enamandla amakhulu nakule inkonzo, ube ngithixo kwinkonzo ezizawulandela, ube nguthixo moya oyingcwele kubo bonke abantwana bakho abalithi balivile izwi lakho. Sicela sithembile ke bawo wethu osemazulwini, ube izinto esizicela egameni lakho uzawusenzela ngenxa kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen.
We begin this series of re-exploring the core beliefs of Christianity by exploring today, or rather by looking today at the first sentence of the Apostles' Creed. Ithi yona ndiyakholwa kuThixo Yise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba. It is rather a very challenging or uncomfortable position to be in, to have to reflect on ukholwa kuThixo Yise onamandla onke when as a person you are still trying to stand firm elukholweni lwakho. But usihlalo uthe nokusi, that line says ndiyakholwa, so it's about you. So allow me, brothers and sisters, to reflect on this line based on ukukholwa kwam kuThixo Yise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba. I am of the belief that creeds, non-ndiyakholwa included, summarizes our core beliefs as Christians. And that undiyakholwa is a collective work, so there is no single authorship of this creed. Yet it was developed over years collectively, and as time went, we got to a point where it was standardized, and the Universal Church mostly uses this version of undiyakholwa that we are going to explore in the next coming days. Undiyakholwa helps us to affirm important doctrines of our faith, and also it helps us to learn just the core beliefs of our Christianity. Undiyakholwa helps us to remain true to Bible teachings, and also it introduces us to the teachings of Christ that we find recorded in the Bible through the apostles. We are very familiar, if I may say, with undiyakholwa. I remember when I used to be unobhala and they used to come ixesha lovavanya abanqoqozi, we used to get to a point we would share the question nosihlalo because it was critical of us to ask it. We would then say, what is your core belief? Okanye ukholelwa entweni? Okanye what is your statement of faith? And in that process, I will realize that the members abavavanywayo or the members of trial will then umntu aqale athi ndiyakholwa kuThixo Yise onamandla onke, and somehow they would pause. And when you try to understand why the pause, then you learn umntu uzawuthi, can I rather sing it? You will learn into okubana people are not able to tell what they believe in, or people are not able to make their statement of faith without attaching it to rhythm, to beat, without attaching it, without making it to be some form of music. And this used to worry me because at times you would find that people recite undiyakholwa more as a musical item than as a statement that affirms their belief or as a statement that affirms ukholo lwabo. And perhaps this is a good opportunity for us. Uba ke sincokole sithethe. As undiyakholwa begins, uthi ndiyakholwa kuThixo Yise onamandla onke umdali wezulu nomhlaba. It is just me. It is just individualistic, the very first word. It then sets one apart from affirming ukholo lwabo, okanye affirming their faith, okanye their belief, nabanye abantu. But it says to me it's an individual journey. Umntu akayithatha ngexesha lakhe eyenzeka ebomini bomntu individually. When I say
Ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, as an individual. Okokuqala, when I recognize that lo muntu ngikholwa kuye ungumdali wezulu nomhlaba, I then reduce myself to nothingness. I then remember that ekuqaleni kwakusenzonzobile yomhlaba kumnyama. I then remember that it was God. Waqala wohlukanisa izulu nomhlaba, wadala izilwanyana nabantu, wenza imini nobusuku. Wathi ekugqibeleni wathi masenze umuntu ngokomfanekiso wami. So when I say ngiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, I remember that I don't even have an identity besides that of God that created me. When I say ndikholwa kuThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, I recognize all nature, I recognize all creation. I look at the mountains, I look at the rivers, I look at the valleys, and I remember that nazo zimile ziqinile kodwa zidalwe nguye. Perhaps it reminds me that all creation on earth, including me, bows down to him. Perhaps it reminds me into yokubana nezintaba ndizibona ngathi zime endleleni yam, but yena ziyamthobela. When I affirm ukukholwa kwami kumdali wezulu nomhlaba, it reminds me into yokubana I must not succumb to the pressures of this society, because umculo lapha ekhaya uyasikhumbuza that ebadala abantu yena ebanika izinto zonke, wabanika izinto abafanelweyo zizo. So when there are these pressures, ndibona izinto zifike ebantwini because bona bafumana izinto ezibafaneleyo and I am not getting any. Xa ndivuma into yokubana ndiyakholwa kumdali wezulu nomhlaba, it is also a reminder to me that as much as izinto benazo mna ndingaziboni zifika kum, ezindifaneleyo mna xa endidala wazenza already. And perhaps I should start to just look within and appreciate just the things I have without worrying about the things other people have. When I affirm ukholo lwam kuThixo uyise onamandla onke, it is not just me affirming to anybody that is distant from me, but it is me. It is me recognizing my dependency kuThixo uyise. It is me recognizing into yokubana even if utata okanye umama walapha ezantsi emhlabeni ebendinaye abasekho, but God remains a father to me. So when I say ndikholwa kuThixo uyise, I take him as a father to me. Athi umbhalelwe Ndumiso 103, I remember the Lord is like a father to his children. He is tender and compassionate. I remember when I recognized into yokubana uThixo nguyise, I remember that ukhe wanguyise sonile, but because he's a compassionate father, wasikwa imfesane engummangaliso, walithabathela kuye ihlazo lethu. When I say ndikholwa kuThixo uyise onamandla onke, I remember that uThixo nguyise ngenye imini ukhe weva isikhalo sabantwana bakwa-Israyeli bemlilela, wehla ngoMoses weyokubahlangula. When I remember into yokubana
uThixo nguyise lona endikholelwa kuye is a compassionate father. Ndikhumbule ngenye imini uEzekiel wamlilela wacela into okokubana iminyaka yakhe mayandiswe, kodwa ngoba uyise endikholelwa kuye is a compassionate God wenza njalo. So there are moments, there are times in our lives when we need to recognize, or rather when we need to affirm our faith in God, looking up to Him just as the fatherly figure. Sijonge kuye as uyise wethu sizinkedama. When I say ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, I remember that lo yise ndikholelwa kuye, He's an omnipotent God. I remember, or rather I acknowledge His sovereignty over all creation. I affirm that He is omnipresent. I affirm that He's ogqibeka zonke, kuthi chabalala konke, abeyene ngapheli, ehlezi. When I affirm ukholo lwam kuThixo uyise, it is a constant reminder to me that ukhona yena, ukho kuzo zonke indawo, yaye ukho ngamaxesha onke. And lastly, when I affirm into okubana ndiyakholwa uThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, it is not just a recitation to me. It is not just a recitation to me, but it means it is a choice that I have made. It is a choice ekhe yabonakala ngenye imini phezu kwentaba eShekem. Wathi uYoshua emveni koba abantu bebonakale ngathi banezithixo zabo, banobhali nabo bonke abanye, uthi uYoshua wabiza kuThixo lo onguyise wethu endimane uvuma ukholo lwam kuye. So when I affirm my faith, I remember that I made that choice just as Joshua did. Nababantu wathi kubo, ke nina zinyulele wena uThixo niyakukhonza, kodwa mna nendlu yam ndiyakukhonza uThixo ophilayo, because he had seen God work xa embiza. So when I affirm ukholo lwam kuThixo uyise onamandla onke, it's because I have seen him endithwala. It is because I have seen him ehamba nam endleleni. Ndithi xa ndimbiza angandishiyi ndedwa, ndithi xa ndimbiza angandiyekeleli. When I say ndiyakholwa uThixo uyise onamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, it does not mean it is just going to be nice. Ukuya kukaDaniel ezantsi emahadini wenkonyama, it is not because he did not affirm ukukholwa kwakhe kuThixo uyise onamandla onke. It is exactly that, ukukholwa, that had him go down ezantsi emahadini wenkonyama, ngenxa yento okubana he was affirming his faith. So when I also affirm, ndivuma ndisithi ndiyakholwa kuThixo uyise onamandla onke, I am not expecting a smooth ride. I am expecting moments
or rather I'm putting myself out there into okubana when moments like the Daniel experience come, I am able ukuyezantsi emadini wengonyama, but I go there ngokholo ndisazi into okubana lezi ngonyama ndingena kuzo umdali wezulu nomhlaba zidalwe nguye, uzayivala imilomo yazo. When I affirm ukukholwa kwami kuThixo uyise onamandla wonke umdali wezulu nomhlaba, it is not because I have forgotten that uJob walahlekelwa yiyo yonke into ngenxa yokuhlalela ukholweni lwakhe. I do remember, I do realize that, and perhaps it is a lesson to me to say that as uba ndihamba endleleni yami yokukholwa kuThixo uyisonamandla wonke, there are going to be times apho ndiza kohlukaniswa khona basuke bemqabazana nami. There are going to be times I'm going to lose the things that perhaps I thought were valuable to me, but were only material things. But kuba ndikholwa kuThixo uyisonamandla onke, I'm putting myself on the starting line to start the journey yokuhamba elukholweni noThixo uyisonamandla onke, ngokokuba ndiyazi even when I lose these things, ngokokuba ndiyazi even if ndisohlukaniswa naba bantu ndohlukana nabo, kodwa ndiyazi into okubana ukukholwa is to hold on to those things ezingabonwayo ngeliso lenyama. Ndiyazi into okubana I go in this journey, I continue to affirm my faith in God. Ndisazi into okubana umhlawuleli wami uhleli engokuphela uyakusukuma eme phezu kwethuli lomhlaba. So when I say ndiyakholwa kuThixo uyisonamandla onke, I say that nokokuba indlela endihamba ngayo okanye indleleni kuyinohlubo. When I say ndikholwa kuThixo uyisonamandla onke, I say that even when I do not know what tomorrow holds for me, Zigilders, I say ndiyakholwa kuThixo uyisonamandla onke, ndilambile ndingazi where I'm getting my next meal from. When I say ndikholwa kuThixo uyisonamandla onke, I say with the only parent ebendinayo elele esibhedlela. When I say ndikholwa kuThixo uyisonamandla onke as a Gilder, I say ndibako applya akubuyi nempendulo, yet I keep on. When I say ndiyakholwa kuThixo uyisonamandla onke, I keep on affirming my faith. Ngaxesha abanye abantwana belele ebusuku, I sit up and stare on the ceiling and count. Ndingapheleli indawo, yet ndiyakholwa kuThixo uyisonamandla onke, umdali wezulu nomhlaba, because I know that zonke ezilapha ezantsi emhlabeni zilawulwa nguye. And I do not just say ndiyakholwa kuThixo uyisonamandla onke, umdali wezulu nomhlaba as a recitation, but I say it as an affirmation of my faith. Ndisazi into okubana if I keep on the faith, if I hold on to the faith, I know ndawuzuziswa isitshaba sobomi. So brothers and sisters, I urge you, as we re-explore our core beliefs of Christianity,
Let us begin by not reciting ukukholwa kwethu ukuthi uyisona amandla onke, but let it be an affirmation. Let it be a stamp. Let it be, you know, it is unfortunate that I work with children. So when we're trying to be creative and all of that, children get tired of hearing our voices as teachers and all of that nonsense. So what usually happens is, to just keep them alert and alive, we would have puppets. And half the kids still think puppets talk. They don't understand that it is actually the teacher that talks and not the puppet. And we try as much as we can to make it so believable that it is the puppet talking and not the teacher. And I want us, brothers and sisters, to move from that state of the teacher and the puppet relationship. But I want us to be in that state where we affirm ukholo lwethu directly kuThixo, where uvuma ukukholwa kwakho just as an individual without any assistance. I want us to be able to affirm our core belief kuThixo uyise umdali wezulu nomhlaba ngokwethu, and come sinjalo kuThixo reduce ourselves to nothingness and recognize ubukhulu nokongamela kwakhe ezimpilweni zethu ngenxa kaYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Let us pray. Ngokuhlala uhleli nathi ngamaxesha onke. Kumthandazo wethu sonini nanini. Kumthandazo wethu mzali. Kumthandazo wethu langa lokulunga. Into yokubana sakubhubha moya oyingcwele singeniswe ezulwini lakho. Kumthandazo wethu lulama lezulu. Kumthandazo wethu Nkosenhle yasezulwini, that sagqitha zonke izinto Nkosi enamandla amakhulu, kodwa ukholo sisale silubambile. Ngumthandazo wethu umoya oyingcwele okubana sihlale kuwe. Yiba uThixo wethu sibe babantwana bakho, ukhokhela ukuhamba kwethu, ukhokhela ukuhlala kwethu, ukhokhela ukuvuka kwethu, ukhokhela ukusebenza kwethu, ukhokhela ukwenza kwethu. Sicela sikuthembile ke bawo wethu umuntu, sicela egameni lakho uzamsenzela. In the mighty and powerful name of Jesus Christ of Nazareth we pray. Amen. May the grace of the Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and forevermore. Amen.